Cidamna le hun pha hong pia i biak Pasian in a masa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni in ah Topa biakbuk siangthote sungah amah bia thei-in ama kammalte pulak thei ding ka hih manin ah tuni in ah ka angtang mahmah hi. Zan Huaisen in ah hong hopih in ah kei bangmah la ngen thei lo a, ei sang a siam zaw, ei a ngai ding hi zaw veng ka cih leh bangbang ei zong hong ding o a cih ciangin ah thumanna tawh hong ding hi. In Lai Siangtho mun khat sim ni. Bangmah i theih loh hangin ah hih bangin hong seh khangnote tungah zong nakpi takin lungdam mahmah ing. I siam man hi zaw loin mate Pasian zahtakna tawh hong ding hi zaw ing. Cing pulak phapha nuam ing. Galatia lian 6 a neu 9. A neu 9-na sung sim ni. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. I simkhiat kammal Topa in ah a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah eite sep zawh mate bangmah om lo. Ken zong sem zo lo, mihing i hih manin ah kuamah bangmah a hoih a sem zo om lo hi napi in ahi zongin ah hih thupat ding ka zak ciangin lungngaingai in ah Pasian kiangah kei bangmah la thei lo, ngen thei lo a, Topa nangman hoih na sak, Pasian kammal, nangma kammalte mate hong kilangsak in ci-in ah thu ka nget ciangin ah hih ka sim ciangin ka lungsim ah hong om mahmah in ah Pasian in ei a dinga mate na hoih na lianpi, mawhnei a tate a dinga mate hong tankhia, a nuntakna tawh Jesu in hong tankhia in ah hih phial mah taleh ei mihingte na bangmah kihih zo lo mate, mihingte na bangmah ama dingin kisem zo lo. In ahi zongin ah Joseph nuntakna tawh tawm ngen nuam ing. Piancil a lian 39-na sungah i zakzaksa mate, i theihtheihsa hi phial mah taleh Joseph nuntaknate i lungngaih ciangin ah Joseph zong a neu a kipanin mate Pasian in zong thupha pia in ah a mang sungte ah thu le late zong hilhin tua hang ahi zongin ah sanggam suahpih u le naute ahi zongin mate hazatna ci ding i hiam, tampi takte thuak in ah a neu a kipanin ah a nuntaknate nangawn a ute in ah tuucinna panin a puante suahsak in ah a puante tungah mate tusite zut in ah a pa kiangah ka nau pen si khin hi cih zah dongin ah sanggamte tung panin ah tampi tak bangci dei a, hazatna mate na thuak in ah hi mah taleh Joseph zong Pasian mah in na ompih toto in ah tua khit ciangin ah Egypt mite kiangah zuak lai mate. Hin ahi zongin ah Pasian mah in ompih toto, ompih toto in ah bang hi a, Egypt gam a ngalkap mangpa khutnuai nangawn ah mate hong tung in ah a tua kikal tengah pen a thuakna nakpi taka nasia mahmah in ah hi mah taleh amah zong bangci dei a lungkia thanem het lo in ah Pasian mah in ah thuak zawhnate na na pia in mate. Ngalkap mangpa khutnuai a tun zawh nangawn in ah zong ngalkap mangpa zi nangawn in zong tampi tak ama tungah zolnate mate tampi tak na thuak in ah Lai Siangtho bel sim nawn kei ni in ah, i Piancil a lian 40, 41 kim tengah, tua sung tengah om mang in ah tampi tak a nuntakna sungah haksatna na tuak in ah ngalkap mangpa zi nangawn in zong mate a puante nangawn hawkkhiatsak in ah cih zah dong in ah tampi tak haksatnate, ze-etnate ahi zongin ah kizuaknate ahi zongin mate tampi tak na thuak in ah hi mah taleh a tawpna ciangin ah Pasian in na lamto in ah thonginn mialte sung nangawn ah zong tungin tua sung nangawn panin zong Pasian mah in ah mangkhiat theihna mate pilnate na na pia in ah tua tawh Pasian mah in na na honkhia in ah a tawpna ciangin ah kumpipa khutnuai bangah a zanuai bangah hong om cih khawng i ngaihsut ciangin ah Pasian in ah i nuntaknate sungah haksatna i tuak hun zong hong om ding a, ahi zongin ah tua haksatnate i tuak ciangin zong mate, hong bangci dei a, nuainenna, pampainate, simmawh bawlsiatnate zong tampi tak kithuak kha ding hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh thuak zo in ah, hi na thuk loin mate na hoih, a hoih lam in ah, thuk zo in ah, kalsuan zo in nungta zo le hang Pasian in pen Joseph nuntakna mah bangin a neu a kipan in ah, haksatna tampi tak na thuak to hi phial mah ta leh Pasian in a tawpna ciangin ah kumpi inn dongah mate a khak mah bangin ah tu laitakin ah i nuntak zia leitungah na le sa theihna hi zong, tua ciang a diakdiakin khangno, tulai khangnote a dingin ah sangkahna ah ahi zongin mate i masuan i maban ah minam dangte lak ahi zong i lawm i gual i kim i pam panin ah hong kizuak hun zong om ding a, mate hong kihazat hun zong om ding a, hong kibawlsiat hun zong tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah tuate sungah a hoih lonate tawh thuk lo a mate Pasian kiangah thu ngen a, a hoihnate tawh thuk zaw a, thupha pia zaw a mate thu ngetsak zaw a, ahi kei leh, lungduai takin mate thuak zo in ah a tawpna ciangin ah ni khat ni ciangin ah Pasian in ah Joseph kumpi inn dong bangah a tut mah bangin mate, na khangno hun un ah tua bangin na tuak uh hangin ah ni khat ni ciangin ah Pasian in ah hong lamsang ding a mate na tupna sawmnate hong tun ding hi. Pasian kammal sungah en kik le hang. Lungkia lo, lungkia loin na sep leh a hun cin ciangin thaman i ngah ding hi ci mate. Lungkia het lo ding mite, simmawh pampaina ahi zongin ah i tuakkhak, i phutkhak, mihing i hih ciangah mate i tuakkhak, i phutkhak khatte kom tuate khempeuh sung panin ah, thusia tawh thuk lo a mate thupha tawh a thuk zo khangnote hi ngiat a mate ni khat ni ciangin ah Pasian in Joseph mah bangin ah no i nuntak sungin ah na thaman ding uh mate na hoih na lianpi Pasian in ah Pasian mizat hi ngiat a mate Pasian a dingin, Pasian gam le lei a dingin ah Pasian mah in ah hong zang ngiat ding a mate Topa gamzai semsem nading hong hi ngiat ding hi cih, tua teng hong ngen nuam ing. Khangnote ahi zongin mate nupi papi kuamah peuh, leitung ahih manin i thuakkhak, i phutkhaknate khempeuh tungah thusiate tawh thuk het lo a mate na hoih tawh, thu hoih tawh ma a pang zo dingin ah mimal khat kimciat kei a kipan a neu pen pan a lian pen dongin ah Topa a dingin ah na hoih na lianpi a sem zo ding Topa in ah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.